أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الناس, Makkan cora ɲani. A yan xa Makka yi. Bana, قل, Muhammad an na jaabi, Makkanko da, a do tanani, nanti gelli ga nan deberi, walla i ga da fo bure a muru tanga. أعوذ, n ke sembene, n ga xalifene, n ga bambini, n ga tangey murini. برب الناس, ti soron kama. Rabbu, tagandi kemene ɲani. A ti, أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ أم الله الواحد القهار. قهار. Yelli kemene fatanpancinto, ku ɲa siruni ba, awa, أم الله, ma Allahu Ta'ala ni, الواحد bane gani, القهار ni ndana gani. Yo, القهار ni ndana ɲani. N ga tangey murini ti ken tagandi kemene. An katta fofo da. Fofo na ken ŋa la xalle. N ga tangey murini te. Annasu soro ɲani. Mana yetini insiyu, adamarenme. Ken jamu ne anasiya. Adamarenmun gobo. Maryama, Alla dali a da nan ta nati, فلن أكلم اليوم إنسيا. Sere ga nan tirindi, an na ti ayi, lenki, nta digamunu sarafuncu bane da, ken ɲa ni insiya. Alla dali nanti de ji yanqandi, ji ke yanqeyen cebobu, na xadda bani minindi, وأناسيا كثيرا, a do adamaren gobo gobo. Annasu jamu ɲani. Jamu ɲani. Xo alqawmu. Yogoni ye kono luxa gumu, i na ti kuni jamu ni ɲa mufradun ti ya, banen ti ya. Annasu ni soro ɲani. Soron kofumante, sara bane feti annasu de, soron kofumanto ɲani. برب الناس. Ti soron tagandi kemene, gella ga na ɲi soron ga golli bure ɲana. Ay xo keta, Muhammad an da a jaxasedi, na soxondi i tagandi deberindi kemene ŋa. ملك الناس, soron tunka ɲigo, malaka, an ga na fo mara. Malik, a ma ti soro yogoni de, serencu, a silami, a da kafiri, a su tunka ɲigo nalla. Malik. مالك يوم الدين. Soroncu tunka ɲigo na ke ŋalla. Dinan kota marandanan na ke ɲa tugadin kota. Bo, tampiye be ga dunaye, a ga do Amerikanin batte, ke aye. I kunti ɲana duna suwa tunka ɲigo, ken xalanta ɲana. Alla de ken dagandi me bane ya da, ama kini tege kome. Ama wori. ملك الناس, soroncu tunka ɲigo nan laye. Ameriki lanta duna su contrôler. I lanta yi. I kunŋa mulla, i na duna su mara, Alla ma ɲaŋi da. Fitina be ga duna, koy danginte ke, i kunŋa avion kampi, avion muxunto be ga secret ŋutu, xo Nabiyillahi Suleymana ga di yeliŋen xayi nan daga fayindi. Mana nanti, اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تنح عنهم فانظر ماذا يرجعون. An di n ke kayiti nan daga, kayiti safante. Tubabun xanne document ɲani. An na sedi kamma, an na sage, na lato, na ɲati tatte, kara, banŋe ŋa, an na fayindi ta ɲaxe, an ke ɲeliŋe, Balakisa a di soro, i ga kebe deberi. I ga kebe ga kono, an na ra koŋinda. Bo, ken ɲa ni drone ŋa, mexente yi sans pilote n xane. Wurundindanante, Alla da bi automatique kini. Nanti automatique na ŋuru, wurundindana ganti Alla ri ken deberi Qur'ane, na ko wa nasara kane wujine do komo naxati do fo sine. Nabillahi Nuha fure, wurundindana meɲe yo, Alla dalati wa hiya tajri bihim, fure ke a ŋurunu tiyaku. Angere ke ŋori bane, pilote automatique ɲani. Soninkan xanne, pilote automatique ŋureni mane, fo nga wurunu ti yimme, a ga dagana ti yimme. Foru ɲo karaniya, kimbaka soronti haru, a do sini, i demunto, i ga killuntu moxo siri. I gana setu, kota su, gellanda ga dagana soxote ɲa, a demunte ɲagani su, a ga dalle ya su, anta hara koppana, an ga taxa kamma bana te lancigindante ɲa naxane. Sini ɲino, foru, i ga soxono, i gi rono serinŋa, o kuti soxome si, o kinxe na xanne, gana dalla, a ga demu, hari ragandindananti ya, i gi xannu lagana, nani, i gi nuxunnu lagana, i me an dagana, tigitindana mbaniyane, serinŋa, kengani soxome si be, an ga tigina kamma. Inda kiɲe xadi, i na koppe, i na wutu ti in kolla. Ken na automatique ɲa. Amma Alla golle ŋori. Nabillahi Suleymana abiyo, pilote automatique ɲani. Alla dali a ti, wa sakharna lahu riha. O de fanken xaya da. Xayande ne manne. Pilote automatique ni an ga na bitoni tigi na wara, ay me ga daga na ti me. Alla ti ke da butonin tigi na deberi, a na wuruti Suleymana. Haysu asaba. Dingira su ga lingi Suleymana da, a daga na yanqano ɲa. A régulante ɲani. Lenki ki kurumba, abiyo ni mbogu, i gi walla wurundinde, i ga wurunu ti i duwa. Na ŋuru ti i meya. Ken ɲa wurene, tubabun xanne, pilote automatique, a ga daga na ti yimme. Ma ga na kiɲe jamane be i ga mullan kiɲe no ŋa, ay signalement ni deberini ke ta kiɲe. Ken bire pilote ni ni kitelle i na yanqan. Amma wori, donc ken noxu, Qur'ane de kawa finge ben koyoyi. Wa li Suleymana riha, i de fanken xaya Suleymana da, a ɲeme o, automatique nanga de tigi bana xaye ke ta ay killen kama, ay me daga na ti yimme. Ghuduwuha, a suxuban dege mbane, nangiri nan daga, xo abiyon moxo, shahrun xaso terende, a na deberi suxuba bane. Wa rawahuha, alle landare, kin xenna soninkan xanne, xirisunga xaranŋundi soninkan xan xote ɲani ke nandara. Alle lanterende, i na ti le landare, shahrun xaso an. Ke xanne ko ngini soninkara, modini beni ga xaranŋundini ga digame ke kono me da. Nan ta dara, i ga na ken kota, nan dara, ke ɲana lellen bane. Lellandare. Terende ɲimme muman kafumante, a soninkan xan xote, i ti na ta wariya ko. Donc, kendi ma, Ameriki ga xalisi be bagandini na ro militaire axu ŋa. A tara, o ku kin xenna gati na ra bote ŋa, milliard ni ɲani. Iran ga da abiyo kebe xonondi maxa koy dangintegi, xalisi xoro ɲa lono ku ŋa megere xonondi na bonondi. Ken sabuda, mere, wa annal mulka biyadillah. Mere na la kite. Yu'tihi man. A na yi wa wuta ga kini tege kome go yasha wa ga linŋa da. Kati waxati. I ku lanta duna marna. I kun tini mere ɲana malakutu ɲa Alla me ke ɲeŋi da. Alla dalati fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in. Senna xu ŋalla da subhananiya na fon xurandi nanta do kente ba. Sabaha. Subhana maf'ulun mutlaqi li fi'lin mahzufi. Maf'ulu ɲani a warante digame go a ɲino a ga xanu a ga maxa konŋi xa sondo munŋatu. O walla sanuyandini a do munon ta bana. Alla do Ameriki xirisun ta bana. Biyadihi malakutu kulli shay'in. Fofo merey xore na da. Malakutu, fa'alutu, rahamutu, merey xore. Xo Ameriki mere, merey xore be gi maxa sorondo me naxa. Alla ne marana xore xore ɲa. Ke mere malakutu, a ma kini tege kome suwa. A do wurugi wurugi me kam. Basi nta ken. Ay me dali nanti, wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitna. O da xa yogoni ɲa, xa yogoni da fitna. Na yogoni wurugi, Wurugintan belini na seperi. I na tallaro kuto ɲani. Na yogoni yanqandi, wuruginton xa na seberi, nanti ga sigino xube i doroye fe, i fofo fe, Alla maqama na gare wutu na kiniya. Fitna. Iyo, i fasanguntaxu fe. Malikin nasi, sorontun ka ɲigo. Wa qala li maliku, tunka ɲigo nti Misra tunka ɲigo. A di tunka ɲigo a xo. A ti, "Inni ara sab'a baqaratin." Nden na yaxaru ɲeri ya wori simani katongani. Ya'kuluhunna sab'un ijafun, na yaxarin xumanto ɲeri garni xeniya ni yiga. Wa sab'i sumbulatin, a do yilli jogodo ɲeri, khudrin, i xallu, i xayu, baqi baqi, wa ukhara, yilli jogodo tanani ɲeru, yabisatin, i kawanto, kun xa xeni ku bane ni yiga. Tafsir gumun ta a wilunda. Yilli jogoden no xa ma yige ko, a di i kuwata, amma ko nanti ya'kuluhunna xo nan xallen moxo. Xa tafsir gumun ta a wilunda wure konŋen da feseri, i ta suwani bane. Misra tunka ɲigo, a nuxudu semi, a noxonde wuru, ken kuyi tafsiri i na koŋi da. Tunka ɲigo a xunpe ba, Alla ma su kine, kuyin tafsiri an ta maxa. Nabiyillahi Suleymana, yelinŋe ɲalli katte, yelinŋe be ga n puri nta foncuwa, a ga lampu nta foncuwa. Yelinŋe like, yelinŋe ngari, a da manne ɲa. A ti, "Ahattu bima lam tuhit bihi." N da fuwa tuwaxu yori, n ga da fana, n ga da tu Alla ma ken tuwaxu kinanŋa, Suleymana, an dan ke tunka ɲigo a xu dan ke fakke, a tuwaxu nta n da. Amma wori, bo kisuni na adamarenmen kontintaxu, a da lampuntaxu ɲa koyi, nanti fofo fondini a na Alla ga da wutu na xalifa, liyabluwakum, kudo i na xa jarebi, Kinbaka soronti jarabu, ayyukum ahsanu amala. Xa du bana be be gollen cireŋani, a ga n cironta, a ga n paramparonta, a ga n xerinta. Iyo, merey xore, a na la maxa, a da merey nu xalifa tege komoŋa. A ti maliki yawmiddini. Tuganden kotan tunka ɲigon na lay. Duna xara ga na ɲi tunka ɲigo a xo miso ga tege komo maxa, tunka ɲigo a xo xoraxu, xoraxu, a na Allahu taala yimme a maxa. Malikin nasi, soron tunka ɲigo. Iyo. Rajulun mu'minun min ali Fir'auna. Yigu mumini, gelli Fir'auna xabila, a ga tonŋondi ti Musa dina, nan tonŋondi ti Alla, nan tonŋondi ti Musa do dina be ga giri Alla ya. Xa yaktumu imanahu. A ni limana gankaxu ke fuxundiya na muxundi kudo Fir'auna maxatu. Bawno, sere gabe me tonŋondi Musa da waxati, ala khawfin min Fir'auna an yaftinahum. Kanne sabuda, a do xaxantaxu Fir'auna, a maxa digi fitna. Ken ɲigu mumini ti, ya qawmi, ya in coro, lakumul mulkul yawma. Mere naxa da lenki. Bon, mere yu ku xa koto ɲaniya. I jatanto. Kota jatanto ku xa, an ke ɲimme be ga mere nan citu. I nan da bite ɲa. An ga na ɲi harangi tu, an na katu, ke ɲani i ga ti mana Qur'ani a do démocratie nalli. Wa nasara fati. Wa nasara ti i na tunka ɲigaxu, jamangumaxu, i na ɲa mandanŋa, sino keregi, xa na ille woten, gella ŋa na kita xa da an na taxu, jamanu yogoni sino ɲeri, xo ke jamane be o ga yi sasa, yere, ke ŋa ni Gabon jamane, Sénégal jamane, ken do jaman tana ni yogoni sino ɲeri, yogoni sino naxati, xo Amérique jamane, yogoni sino keregi, xo Mali jamane. Nan tunka ɲigaxu, i kun ɲimme da taxandi na xenpare, katallay me xenpanga kiɲe. I kun cinon keregi, kalle ga na ri ken noxo ŋa, an ken timmandi xadi ŋa ba. Watti xore ga na ri ken noxo ŋa, gedan kato an ga ntaxa du seda, an ken ken timmandini xadi ŋa ba. Yo xa ken na adamadu mumme ziri ɲa yi. Amma wori, tunka ɲigaxu xoren daga lada, Alhayyu, Alla ke be biranten ŋa ni, Alqayyumu, sikkana xore ga ni abada, la ta'khuzuhu sinatun, tigon taragana, wala nawmun, sakati xenxo, a feser ni kunuya soninkan xanne. Mais Qur'ani xanne, لا تأخذه سنة, tigon nta ragana, ولا نوم, a do xenqo. Kin baka soro, yogoni ti janko ken xenqo. Kumeni do bambara ninga taxu, i na ti janko ken xenqo. Tigon nta ragana janko ken xenqo. Kumeni do bambarande bunga taxu nan dalla do me i kuntini janko wa, o kuntini sakatiya. Yo, sorontun ka ɲigon na lay. Ameriki ga giri nan cigi, nanti kunni gu xoro ɲayi. I daga Afghanistan, i da defeti ŋutu, i ma kota sirondini. I daga Pakistan, i ma kota sirondini. I daga Iraqi, i ma kota sirondini. Amma wori, bo, har xumbene, Iran président de du toxo nanti, missile xoro ŋo ku maxa, o ma ti xalanti xennoyi, o ma bara. Mais xa gana xennoyi, wala golburen deberini xay. An gana xana nga jalle ma, an ga kora maîtriser na ɲa xo an cogo, an ga xawana katu moxo be, an xano. Mesuro. Amma wori, bo kita, i ku ɲimmeni kanu, i ntaxa tu i ga xenniya moxo be, i na baxa baxandi ke noxuwa, i na sanction deberi ke noxuwa, i na ke deberi ke noxuwa. Sanction li katalla faren pina. Sallallahu alayhi wa sallam. Sanction ŋono ŋa en diplomatique. Naxa gankaxu, soninkan xanne, o do me naxa. Nan sanctionné, nan tigan kamma, o ku kin xennati nan jitan kamma, i ni ken yaxili sanction. Faransin xanne, Arabun ti duxutu, nan tigi seren kamma. Sanction ni manne? En diplomatie, an do soron naxa, i ti faren da mana sahirun kortondana ɲani. Soron na wuranga ke. Majnunu turinte ɲani. Aqlalla soron na wuranga, i na ti ke feti sere sante, a ga kebe kono, soron taxa ragal. Sanction ngiri kenga, ken na do duna naxa mbonon. Mais ken ma sigi dina ke ga ma wurugi. Finlandi, i ri xadinga, tigiye be i ga tigi faren kamma, ken ne tigiye kininden kille. Wa nasara ga ti sanction financière, Amérique ga kebe rono Iran kamma kota su. Mais ken ma sigi har xumbani ganti golli ŋanon tugana, i jamane ŋa nta birene. I ti faren jamanda, ku beni ga nafaxan ni faren da, a di talibo, هم الذين, i kun cara bana nuwani, munafiqini, يقولون, i ga tini, لا تنفقوا على من عند رسول الله. Ku beni ga faren noxu, xa maxa nafaxandi kamma, حتى ينفضوا, misu gan canqi bakka me. Parce que hatta ni harful ghaya, xempa ɲane. Pour o na xemparo a golle ke, maxa na xa kitira foni ɲa kutey, an da tampi ay menagi, a di jama. Ken ne financière ɲa. Allah di jabati, ولله خزائن السماوات والأرض. Kampoto ɲeri xeeri, a do ɲampoto ɲeri xeeri, a na la maxa. Iran ne kan cigino xuwa. Duna, pétrole i na sigino xu Finlandi ɲa, sappa Finlandi. Saudiya ni sappa fana, Iran na Finlandi ŋa. Pétrole ni ku ga bogu, silami ni ku banŋe. Ken teli ŋa Amérique danŋa wo. Ama gamiya, mexa i lanta fo bakke. Ama wori, bo kita, ken do sanction tanani, i ga di wutu niri kamma, nanti ni faiblande, mexa harsa i me faible. Journaliste ni nti Amérique ya fe, i de sanction curo Iran kamma, mexa n'a pas faibli. Ama lampo har kota bane. Militairement, a do kemme tana. Scientifique ni ŋi ku ɲimmeni noxo, i ga bomu xoron deberini. A do fo tanani. I na deberini do manne, nan cigi ku beni ga mulla ni islamaxu mbonondi, nan ciga kane. Malikin nasi. Soron tunka ɲigo. Tunka ɲigo a xu xora xun daga la baniya da, a laga adamar muncu marna. Wa nasara, Allah gana ɲiɲen sarallandi dingirayi, kompo ngana xanu soron kamma, i ku ɲimen taxa fo koni, i tina catastrophe naturelle. Ama wori, ti ken musibo ɲaye, a ga ɲa ti duwa ko. Ama wori, a gilla lay. Jelegintey, fofontey. Condamnation tey, nan tona condamné. Condamnation ne manne, na golle ke ŋariɲaŋondi, soninkan xanne, nanti ke golle an ga de ɲa ma ɲa. Xa Allah gana ɲa xa. ولا يخاف عقباها, anta kanna falle. Diga ŋariɲaŋen terini xa. إله الناس, soron bati kemene naya. Tege komon nan xawa gilli, na bane a batu. Na ŋurda bate, na batu. قال القرطبي, Qurtubi ti, وإنما قال ملك الناس إله الناس. Allah ga dali nanti, soron tunka ɲigo, soron bati kemene, لأن في الناس ملوكا. Bawna adamaro mun noxo tunka ɲigu yino. فذكر أنهم ملكهم. Alla simmandindiya na ko, nanti kiyani kun xa tunka ɲugo. مالك الملك. Tunka ɲigun tunka ɲugo. وفي الناس من يعبد غيره. Sorongono, i ga tananin xa batta. فذكر, a simmandindi, أنه إلههم. Nanti ki Alla ni beti kemene, ومعبودهم. I kiyani beti fo i gan xawa ni botu. Iyo, وأنه الذي, nanta a ken ŋa Alla ni xadi, يجب, a ga wajibini, أن يستعاذ, i nan cembe, nan xalife, به ta ken ŋa Alla, na tange muru nanti n kama, an no kisi ke fo bure fulane, ke fo bure fulane. ويلجأ إليه, komon cembe bambi xalife na yayi. دون الملوك, a ga fatu tunka ɲigun tanani, والعظماء, waro sara wurginto. Xalife n daga Alla bane a da, an ga na xalife, a gan kisin. Faren jaabi, dingira xote, a ti, إن الله معنا. Alla i do batten. Alla, Abu Bakri ti, fare, yelli gani wure faye, se into walla. A ti, إن الله معنا، لا تحزن. Maxa suno de. إن الله, nanta Allahu Ta'ala, معنا, i do batten. Musa de ke ma a ko xadi. Xibaren ga xoto, Musa sorondi falle faye. I tando xaxanten, an ga na ɲi wuru, nan do xaxanten na ŋuru. Kaga na i sikki, andi falle fa, na ti fo ragana de. I ti Musa da, إنا لمدركون. O ku, i fay ɲoronoy, i fay regenoy, kin xenna xanne. O ku ne rege foniya, ɲoro foniya noy. Musa ti كلا, xari ke digame toxono. إن معي ربي, nanti n kama ŋa ri ma'a. Ay dinga. سيهدين, in kandana. A na adamaren men kandana, nan kisi dingira xote. Nabillahi Yunusu, a jaabi, a ti, لا إله, n kama bati kemenen ta de, ken ɲa na ti إله الناس. Soron bati kemene, na gangu, a na ɲumu. لا إله, ay, bati kemenen ba, ken ta, an tono. إلا أنت, a ga nta tan ke ŋa Alla bane. سبحانك, sennaxu ŋa an da, an ke ŋa Alla. Subhana. Abu sabaha i xiniye. An ŋa tu laxaru xasano, an ti noxo ni jiɲa noxo ŋa, i ga xini ni kati pompier ni be ni ga mulla, ni wutu baka jiŋa ni setuni. Ku be ni ga daga baton killu, Espagne killu, Italie killu, kendo killi tanani. I ga na ɲi fura lemme ke noxo, a ga tetexi tetexi. Bato xoren ga ni wori. I ga katiya moxo be ya. Sauveteur ni. Alla duŋeyen kamma ku be ni ga telle di batten ŋa ku do Alla ni yonkin kisi. Ku ŋa na i teŋiniya. I ga laxaru xasana. A kota i nta million mulla, i nta France kayiti mulla, i ŋa niye niya ke be ga ri ni ni mulli ŋutu baka jike nan digi soxondi mullen di katu ni tampindi ni luxula. Ni wancondi, ni furindi. Ama wori, ken nan tampindiniya. An taxa to an ga moxo suwa. An da an ɲaŋano ŋa na masala, a na limana ganka xu ɲa kappan. Nanti alhala be, i ye kiɲene dingira yogo, i ga na i kiɲene jilla xunŋa, i na la ɲagana, i ga kiɲene baneya. I mungundo fo suwa. Bawna Alla dali nanti, fure ŋa na tirimbe, na ɲayi, dalla man tad'una illa iyyahu. Fofo sankunu, a xa ga xilla ga nta ti Alla. Avion ŋa na saralle kammu, sere nta digamunu pilote nda, i hajunta maxa, i na la gangun. I na la xilli. Pilote i hajunta xa, bawno ken konto. Ken ga maxa konto, avion ken nta sarallene. A ga soron kanunni. Xa ken ga konto, i na la xiriki. An maliki nas, ilahi nasi. Soron beti kemene, i ga xinini katta xerinŋa. Xiniyen ni nan xini katti fonŋa, nan daga kattan xeri. Yo, a ti, "Inni kuntu mina zalimin." Nke ɲa gelli toɲandano. Alla de kisi. Na girindi, na bogunonŋa, na deni, na setundi kammu. Yo, tafsir li Qurtubi, juzu 20, safaha 660. Yo, soron beti kemene na ke ɲa. Ibnu Kasiri ti, qala Ibnu Kasiri, Ibnu Kasiri tafsirindana xore, tafsirindano ŋa tu. Iyo, a ti, هذه ثلاث صفات. Kune maxankutoni sikki ya yi. من صفات الرب. Gelli tagandi kemene maxankutoni. عز. An dara. وجل. A do وجل. A ŋuruginta. وجل. الربوبية. Tagandi kemene gankaxu. A bane a xallen. A do sere kofo fe. Ayi, الملك, tunka ɲigo, a bane yani, a do fo kofo fe. الإلهية, beti kemene gankaxu, kusunta bana. Bawnu Rabbu niya, an be gada taga. Allah da ken kita. الملك, amma ku tege komo be an gi marna, an mi taga. Alle mu fe xa Allah di maranda. Anni maliku ni. Ilahu niya, an gi marna. Mexa sondomme betiye. Ilahu beti gankaxu ɲani. I ga n batta. I ga dan batte, an ga liŋi danŋa, an ga mulla i na ɲa moxo be, i ga ɲaana kundu. Ken ɲa ni ilahu. Allah ga mulla, o n calli moxo be, o salla danŋa kundu. O suma da. A ga ti ke be na liŋi do, o do ɲa. A ga ti ke be nta liŋi do, o do kitte lagana konko bakke, xara ga na ɲi ken ga liŋo da, o to nta i bawna nta liŋa Allah. Ilahu. Beti kemene gankaxun na ken ɲa. Iyo, فهو رب كل شيء. A ken ɲa ni fofo su kama, ومليكه, a da marandana, وإلهه, a da a beti kemene, وجميع الأشياء, a do yokkunda mancu, مخلوقة, i taganto ɲani, tege foni ɲani, ومملوكة له, mere foni ɲani a da. فأمر, awa المستعيذ, i de tangay murana be ga kanu. I de ɲameri أن يتعوذ, a nan tangay muri, بالمتصف, ti maxankuto, بهذه الصفات, ti ku maxankuto ni sikki. Tagandi kemene gankaxu, merey kemene gankaxu, beti kemene gankaxu. Iyo, tagandi kemene gankaxu niya, برب الناس. Beti kemene ganka, merey kemene gankaxu, ملك الناس. Beti kemene gankaxu, إله الناس. Iyo, من شر الوسواس. Gelli wisiwase n po bure. Waswasa, gulaŋe ɲa ni. Balaxa gumun de xiri aljarasu gulaŋe. Waswasa, xaxante. An ga na ɲi terene wuron ŋa, i tanda yere, jinna ni li noxu ɲa ni yere de. A wa an kanundini ke. Taliban digame ɲa ni. Mexa, o ga na ko yere, a lay fo sirondini digamen noxo. An ŋa tu talibo yi ga na yi masala ŋa wuro digan xoore ɲa ni, sere su ga tere, an biri, an gere kebe wure xa kara, an na kono. Bo taliba ko an pay to a ko xooren kita kundu ɲa. Xanda me ɲi, sere giri do ke, ke giri soninkara ndan do, be su ni masala ŋa ɲa kono. Ban kilu liŋe ŋa na ɲa, an ga ŋa xile ke toxi digamo, an pay fami ke be ɲa kiti. I ti sere yani, a ri dingira yi. Bon, a kallun dingira ɲa yi. An ga da yaxare wutu noxo be, an ga ya wunu no ŋa soninkara dambe, an ga na yaxare wutu soro maxa, an ɲa guniya. Bon, a daga wuyino ŋa, terende de kiɲano. I ti go maxa wuyi sella ke da, ta i ke wuyini sella, i ti laxa buru ɲa lini yere de. O ku bangeni turunŋu ɲa. Ke be gere ko, o ku bangetini turunŋe ɲa. A ta i ke ke, a da guma xanto wutu, o ku ti guma dinkana wara du kara. A mullin xenxene boxa, kan curo ke ta. Ken ne karani, an ga na soxo baraŋa ta, an ke ŋa baka fumbe seda, nan baga xala suro, an bani an toxo saxa. Bo, ken da ɲi, i da ke laxaburun xibare ra yin kollaŋa, xa kallundingira ɲaana di du sakondi. An ŋa ti yugu xoren xa sako yeme danga ya xenjo ŋa mene. Allah dala ti, "وينقلب إلى أهله مسرورا." A ga na i dagani kore noxo ŋa, kunkuɲana kammu ŋa. Yugu xora xa xante ŋa no ŋa, yugu xoro njama nta digamono. Me xa koren do me na xa nta bolu ɲa kata. Ko, yaxarun ŋa ti Alaji Durxoto seberi maxa ken deberi. Oui. Amma wori, bo ken na hadamaren me mbire ɲa, Qur'ane do konŋo danŋa, ken peti xo nan ta hadamaren me, Qur'ane yan do ko a feceri ɲani ko, a ga na ɲaana, o nan xawa tafsiri murunu directement. Bo sasa, a da kaliben tun deberi, kin baka soro ne xili kaliben tun ɲa, o kuti nan da bane ŋutu, na ro banen kamma. Ken ɲa feti kaliben tun ŋa ba. Bo sasa, a girinte ke a xoy simme. I ga da laxaburun xibare be kara, a do turun xibare kan curo. Ba yimme ta bane ke ga banen kamma kanu maxa ndara xungere kitayni ke yaxili waswasa. Fimi songari ne ke tan nante se laxa bure ɲa bifanken kamma kunde man ce xunte. Ba a xoy guma ke xaxantan ŋo tu, xaxanten guma ŋa na rega ŋa nan kerniya. Sakonte ɲa guman nan jogini. Xaxanten guma ken nan kerniya, gella gane o ga me famun. Soninkondo ko tali ti marfa gumen ni xaxante ɲe. Bawno man xange ŋa na gira wurunda bata kama kitata ay go xora xumbono. Ama wori. Ba a da guma xanto ke wutu na katu yimme ta ke ya. Mama fam, adamari maxun noxon ŋa, ma ga baka ke noxon na fo tana dabari. Yille nga kere, soron da tirindi, i ti xori ando laxa buru turungu xa me wori, te, a ti ku, a ti maɲare, a ti ganari. A ti ganari, i na sega ŋa, i gana dugu taxari, i na fo mpallo an ŋa. Bo bire kene kundu waswasa, fini ɲallini do adamari me ŋaqile. An ke ma wori xaxanto nga ɲaŋana kono Soninkara taxe nanti, i bane wuro, i gana tere, wurun terende Soninke go do ma koninke na ti bane gunne noxo. Gabo gun xoro ga ti muyila do debe go naxa i bane wuro ngeriya. I mobili mbono, i gana tere, an ti xo tere xanu ngadi bate, i gani falle fa, i nte fo wala. Waswasa ɲani quoi. Ke ɲani waswasa. Wuro an gana kanu har xa joxe nga sella ɲa an gana daga. Sakati wuru masala nge be xa ge dalle i ga tini jinna ni ɲani fekere. Yere ke dingira maɲa. Ane kanu ɲarti. An terende kan tiro fo an dambatte. Waswasa ni kiɲe. Yo, min sharril waswasi. Gelli wiswase gulange. Ke ɲani balaxa gumu nga ti gulange. An dan palle ay, xa an gana palle fa an to fo walla wo. An ta fofo walla. Marfa ɲimme soli, an na ŋurde, an ta kita. Alxannasi, muxana gani, seytane a na do adamare me, an gana mungu, a na ri, a na sangatan conno me, a na wiswasa. An gana simme dalla, i nan tampay salle ɲano, a na muxu, ken xannasi, muxana xore. Xannasa kongi Qur'ani tani fille ay. Allah dali Qur'ani a ti, fala uqsimu. I ke Allah kune, bil khunnasi, khannas, ki xa a do na a do sa. Sanu beni ga muxu kiye ngana bogu, al jawari, wurano gani, i ga terene, al kunnasi, i ga telle xanu. Kunnasi, a bogu kanasa, yangana folla gana sella. Na baliye miknasa sella de. Waxati yerini sanun cu daga na keta miga daga intaxanu ŋa kammulle ge nan celle bakkano. Al kunnasi ga selle nan daga. Allah da xannasi ko Qur'ane tani filli bane. Ke noxu a do fala uqsimu bil khunnasi. I kuneti sani muxano. Min sharril waswasi. Gelli seytane wiswasande al khannasi muxana xore geni. Khannasi ne fa'ali ɲa. Muxana xore yani a ga bippi nan caxu fonkara. Alladhi, seytane kebe, yuwaswisu, a ga wisi wasandini, fi sudurin nasi, adamare muncondomu. Majazul mursal. Atlaqa sudura, Allah de giji muɲa ko, wa arada bihi alquluba. A na do sondomu ɲa, sondomu ne giji muɲa noxo. Seytane rono adamare mencondo me ɲa, a ga wisi wasana. A ga njambana. Kamathali shaytani iz qala lil insani kfur. Seytane misale a ga ti tege kome da ke ɲa, a ga di ɲa bana xoy nimisi seytane wuru bakke. Qala inni bari'un minka. Yo, bo, sasa, alladhi, seytane kebe, yuwaswisu, a ga wiswasandini, fi sudurin nasi, adamare mungi jimmu, minal jinnati, gelli jinnan seytane, jinnan ne kebe ga muxu. Noro ɲa bertinte nan dana xanto wal. Wan nasi a do sara ncetanu. A ga digamu nko nan toronga, a ga wisi wasana, a ga mbakkan po siren kam. Minal jinnati, gelli jinnani, i seytan mani, wan nasi a do hadamarenmu. An Aishata, ay baka Aisha maxa, radiyallahu anha, Allah ga na dunge baka maxa na ɲampa maxa, faren kagu ɲaxare be a ga da yexi xusaxu ŋa, yaxarin tugunnaxu ŋa, na toxo a ma yexi abada. Ken ni Aisha baneya, Abubakar Siddiq le ɲaxare. Qalat, Aisha ta jaabi, a ti, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Allah fare ɲi kisiye do ne maga kama, idha awa, a ga na tuge nan daga, ila firashihi, kati barenga, i soxuranga, kin xenna xanne i soxurexe, jama'a kaffayhi, a ni kittindagarun pilli kahumame, wa nafatha fihima, a na tufu tufundiya. Min sharri nafasati nafatha. Wa qara'a, a na xara, kancora, qul huwa Allahu ahad, a na ken xara. Wal mu'azzatayn, mu'azzatayn tange soron pilli, kuwande korten bonondi, i gede faren korto. Qul a'udhu bi rabbil falaq, ado qul a'udhu bi rabbin nas. Thumma, sage, masaha bihima, a ni kittu ku filli raga di meseyni josi, mastata'a, a ga na katu kebe da, min jasadihi, gella hatenga, kin bakka xanne, gella fetenga, kin xenna xanne. Yabda'u bi ra'sihi, a na joŋana ti yin kollaɲa. O ku kin xenna ta a na joppana ti yin kollaɲa. O yi joŋan kono, me o digan xannen ne joppe ɲa kamma dinanta ay joŋana. Wajhahu, a yeso, wa ma aqbala, ado kebe ga na jonkoy min jasadihi, gella haten kutte, gella feten kutte, kin xenna xanne. Yaf'alu dhalika, farenga ken josinde ɲana, thalathan, tani sikki. Rawahu ahlu sunani. Sunnan dunko ɲande ke filla, hadisi sahante ɲani, insha Allah, Suratu Nasi ɲemere, awa, Qur'ani xa, a ga